twb tshuav lawm ces yus mus nram nroog yom, yus tooj kav mus tso. Txiv Tooj Kav, koj puas nyob? Wb mus nram nroog. Nyob kawg. Nkauj Seej, koj sav? Kuv mas. Koj tuaj mas tsis? Es wb mus nram nroog yuav khoom noj. Muab koj tsheb cia koj los tsev. Los tsev wb mam mus. Tso koj los no. Los no kuv npaj tso wb mam mus os. Mus nram nroog mas kuv hnov tias muaj laib muaj coos heev na. Wb ob leeg wb puas tau luag mas? Tau kawg mas, kuv twb muab ntaj ne. Yog ntawd no tos kuv npaj kuv rab ntaj tso. Kuv nqa ntaj ces wb mam mus. Ub, txoj hlua no kuv tseem yuav coj mus khi qaib has, muab khi ntaj na yom. Khi ntaj ces wb mam mus. Rab ntaj no khi cia ces wb mam mus. Es mus nram nroog lam mus los yuav muaj dab tsi os? Yuav khoom noj. Ub, kuv tsis muaj nyiaj, koj yuav rau kuv. Koj yom kuv mas koj yuav rau wb noj, hnub kuv yom koj ces kuv mam yuav wb noj. Tom hnub thaum twg ntuj nyob qis qis ces nyiaj poob los poob los, ces thaum ntawd ces kuv mam yom koj ces kuv mam yuav wb noj. Twb yuav tiav, siab ntev me ntsis. Ub, ntev tsis tau, ntev tiag ua tau os. Tau, tus rab ntaj, rab no thaum ub kuv yawg mus qev ntawm Nuj Nplhaib lawm ces kuv yawg cia tsis xa li rab no. Rab ntaj no kuv yawg qev Nuj Nplhaib los, kuv yawg tias tua tau tsov lawm ces yus tsum nqa no ho. Kuv ev hnab tso. Ev hnab no ib tsam koj yuav khoom ntau rau hauv rau wb os. Kuv hnab, caij kuv tsheb mus npua no mus tso. Hnub no yog lub hais kom neeg khiav. Khiav me. Khiav. Koj caij os, cab, ntiaj teb twb tsis tiv pes leeg lawm. Cas koj yawg koj, muab pais tso tsis no. Wb tuaj mus nroog na. Kuv tsis muaj chaw txheem kuv lub tsheb li na. Ntawm no yog daj, noog ntaub ntawv tsheb tso. Ntaub ntawv tsheb tsis muaj. Koj nyiam zoo ces tso wb mus na. Koj tsis tso, kuv muab kuv rab ntaj Nuj Nplhaib ntaus no. Rab koj txhaum cai thiab muab los. Lam tau. Koj txhaum cai muaj phom ho. Rab no na, wb yuav mus nram nroog. Muaj phom, muaj phom. Nqa mus na, muaj laib muaj coom wb thiaj tau tua na. Rab koj txhaum cai mus nram nroog. Tau kuv mus noog kuv yawg tso mas. No yog tas luaj. Tej rab no mus ua tsi na? Kuv nqa ntaus laib nram nroog, muaj laib muaj coom. Txhaum cai mas tso no, tso no. Khiav me kuv tsheb twb quaj quaj na. Neb mus ua tsi mas? Nkauj Seem, kuv tias koj txhob coj kuv tuaj, coj kuv tuaj koj hais rau nws. Neb mus dab tsi os? Mus khoom noj. Yog ntawd mas mus tau thiab tab sis neb puas muaj ntaub ntawv tsheb? Koj puas muaj? Neb puas muaj? Kuv tsis muaj. Ntaub ntawv tsheb, wb ob lub tsheb, koj vab nws twb tsis muaj lub cav, nws muaj lub cav dleej no ne. Ntaub ntawv tsheb ho ntoo. Neb tsis tshaib plab lawm. Ub, hnav kawg li ib leeg. Pais, pais tau. Tos, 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 tos me ntsis. Tsis tau mus. Tshuav kuv rab ntaj. Ub, rab ntaj no nqa tsis tau, mus nram nroog na. Nqa mus ib me tsam kuv mam los nqa rau koj mas. Rab no ces neb nqa mus ces neb txhob tua neeg na. Tua neeg peb cov tas luam ntes no ho. Nkaus koj no. Muaj phom a. Kuv tsis nkaus, kuv sim. Rab no muaj phom tas luam a. Tua neeg puas tuag? Tuag mas. Tuag thiab los? Tua ces tuag no ho, khiav mus. Tsuas ib tsam los yuav ib pob qhob noom kuv noj thiab ib taub pem xij haus a. Nqhis ho, cov pem kuv yeeb haus. Hais puas muaj nyiaj seem os? Nyiaj seem mam nqa rau koj. Sab tiag tiag. Koj, kuv tos sab khau tawv dub, kuv tsis tos koj os. Twb koj muab koj li nyiaj them, nyiaj coj mus xis ntawd tas. Zam kev. Tsam neb los nrog kuv tus daj na, ub, neb rov qab los sav. Koj tus ntawm koj yuav nyob ntawm koj tau tsawg hnub. Neb los txog no na, neb mus nram nroog los ntag. Wb twb mus los lawm, wb twb mus tau ob niaj peb hnub no, koj yuav zaum ntawm no tso tsawg xyoo tsawg hli. Ces kuv yog nab thib na ho, kuv yeej zov no ho. Es lawv puas xa zaub mov tuaj koj noj? Lawv xa thiab. Xa thiab. Tsis tau lawm yeej haus li. Puas tshuav mov lawm muab wb noj thiab? Noj tas. Noj tas lawm. Ces neb yuav tau lawm yeej kuv haus no pes xij thiab. No tiag, kuv sab khau tawv dub. Ces muab rau kuv. Lam os. Qhov koj yog pov txhaum cai, muab kuv saib. Saib txhob tuav. Txhaum cai mas. Saib txhob tuav. Ib yog koj yeej mas koj mam tuav thiab saib thiab. Hais ntau tas luaj muaj phom ho. Koj tus neeg koj muab rab phom thaum twg los muab phom yuav tua wb pov tseg. Muaj riam thiab. Saib los mas, saib los mas. Koj saib ntev, koj saib ntev tsam nws yaig koj them os. No yog puas yog khau pob kws a? Lam os, sab no kuv pom es lawv cov ua nom siab siab na, lawv tuaj ces lawv rau cov khau tawv dub dub no ces kuv yuav. Ces neb yuav tsis tau pes xij kuv haus li. Koj tus muab nyiaj nqa mus tas yuav cas tau. Yog ces zaum haus dej rau muaj. Koj ntim dej tuaj. Haus tas. Ces neb mus ne, cov ntawd. Koj mas koj tsis hlub wb li tiag. Hnyav kawg li os. Mus seem mus ntag. Mus tsuag tsuag tsam kuv tuav tsis tau nws daj raug taub hau ho. Khiav khiav tsoo ub. Qheb kuv qhov rooj, kuv cab kuv tsheb no cia. Tuav kuv tsheb yog li. Vau koj lav na, koj tsis tuav na. Muaj los tsis qhia qhia ha. Los tau, los tau, los tau. Zaum no koj. Xov tom xiv tas luam ntawd na, nws mas npaj lub thau kiag phom, muab nyiaj los tsis muab ces tua no. Kuv yuav muab leej nraiv tau ob leeg noj ib tais thiab na. Noj ib tais, koj niag tais qhov poob ntawd. Twb yog koj kawm wb mam ob leeg noj ib tais qhov poob mus. Ua tshaj, kuv twb tau ib sab kho tawv dub lawm. Es koj tus muab nyiaj rau tas luam ne, ces yog, ces koj ib no kawg os. Koj hais kuv mus ces koj thiaj yuav sab kho tawv dub ntawd rau kuv. Kuv mam coj koj mus, kuv mam yuav ib sab kho pob taws siab siab li ub rau koj. Kuv rab kav xoom no pliag kuv coj mus tua noog na, ces wb tau nyiaj, wb coj mus muag ces wb tau nyiaj. Thaum ntawd ces kuv mam coj koj mus nroog. Koj kam mas? Tsis xav mus li. Tsis xav mus. Mus muaj tas luam los kuv mam them nyiaj lawm xwb mas. Hnub kuv coj wb mus, tos kuv cab kuv tsheb cia tso. Tshuav kuv rab ntaj, muab cia thiab. Rab no pob tawg kuv los tes no rau niag tas luam ntshe nws tuag kiag los. Tab sis mas nws muaj rab niag phom taw no rau wb. Koj puas tsheej? Tsis tsheej. Tas luam hais ntawd no kuv tsheej no. Tau kuv yuav lav ze hauv ris. Tau kuv cab kuv tsheb cia tso. Kuv tsheb los lawm. Koj yuav mus tsev thiab? Mus kav tsij mus, kuv tau koj sab khau ces mus kav tsij mus. Twb siab no thiaj li, rab niag no thiab. Muab ntiam no no. Rau tom tas luam no na, muab Nkauj Seej cov nyiaj khuj mus tag nrho li lawm. Hnub ntshe yus tseem tau mus tua noog khwv nyiaj, ces rau Nkauj Seej thiab, tau coj nws mus nram nroog thiab. Ntshe yus ua cas khwv tau nyiaj ntau. Chawj, tsuas hnub no dhau lawm xwb, ntshe kuv yuav mus laij zog thiab.